Saoba ino angni bimung watchengnakode, Turani mandene, songni mandene ka·ding suakena. Ba Conrad datbo, o bimung ga·sua dakkugen. Giriban datbo, o bimung ga·sua dakkugen. Ashok Kumar Thekedar ba, namaiaba dakkugen mo. De watchengnode ka·ding stek no, satchengnode ka·ding stek no, mo ba. Bia angni North-ni president, North GSU-ni. Bisongchide, laga lagi, jakode, ga·suahana bisongchide. Da·o iange mo Banggalko sokakna aganjaenga, ne. Dengakna aganjaenga, mo dakaina nanga, on·so. Nokgipako mitela. A·chik matgrikrangko jinma dake sokatana mitela. Indiba, na·a a·songkode miteljawone. Maini gimin? Maini gimin a·songni daito. Na a·songni kam. Indiba na a·songko ga·su nikanga. Angkoba mitelnabe. Ne. Ua git gita. Jeba jaba daksana denggurangkode angkoba dawat ma·manggipata. Angko tokataibo ne. Mamun jode. Jebongbo. Aganade ja gimik gimik, anti gimik gimik aganeming maikon agan changa changjajok, na·songbo idu iengenok gimikkon namen uia. An·ching dal·e maibanikosa an·chingni jatni bil, an·chingni A·chik manderangni bil. Iako kusi ong·na dongama apsane an·ching dal·e. Mingsa agangenchim ong·ode, iko agantataigen. Kina gimin manderangde, na·sil nadipileba ia manderikon apsanko aganene dongaibone. Indiba ia kattako anga A·chikrangni taningo ka·tongo napatna sikengane. Jekai a·bachengatgen, jean, jerangnan an·tangtangna, an·tangtangni kuko, ba an·tangtangni ku·rangko sokdoatna man·ja, uarangnade chanchie, u·ie, aganchakbona. Uara chakdilbona bisongnade. Da·o, iko aganon, na·songna mingsa agangen. An·chingba, A·chik a·songna matgrik ong·eming, aman a·songna matgrik ong·eming, an·chingba ong·katbaeming, mesokataha, A·chik jatrangnade dal·batgipade, an·ching dal·batgipade, aman a·songsa, A·chik a·songsa. Darang political party-ba ong·ja, darangba ong·ja. Iko uibo. Congress-ba ong·ja, NPP-ba ong·ja, UDP-ba ong·ja, BJP-ba ong·ja, GNC-ba ong·kal. Iarangde an·chingna dal·batgipa party ong·ja. An·ching dal·batgipa party-de A·chik a·songsa. Aman a·songsa. Da·o jinma, jinma an·ching krimkro ong·e, ku·rim ong·eming an·ching mesokatjok. Amjoane, A·chik jatkode neming. Simsakbo, ine an·ching aganatjok. A·bachengo dakgrikangode kenachim. Maina basakbode ma·siatna man·ja chingaba, dakgrikangoba. Soktoatja. Maina chinga GSU, FKJGP, ADA, AYWO, AHAM, Students Rights Forum, jeba ong·kal, chingade A·chik jatni mikkangode chokchimsasan. Ua gue bada chokchimsa apsane. Indiba na·song da·o nikbahaba, matgrik ong·eming. Na·song aganengjok, chingni bi·ako na·song sakprakbe bi·engen, nokgipao, nokgipa knachakha an·chingko. Aro pangnan an·ching nike, ku·mong nangrimna, aro mol·molenga. Matthew odhai 5-o mingsa aganani donga. Na·teng samsako satkaba samsako on·bona ingipa. Indiba Jisu Kristo maming saloba, A·chikrang, ua na·song ua Nepalna, ua Banggalna, na·teng samsako satkapna on·bone aganjane ka·sapaenge. Uibone kodene. Mane Jisu Kristo dakgrikgipasa. Jisu Kristo niam gitalko tarina dakgrikaha bia. Jisu Kristo Soitankoba dakgrikaha. Bini sal 40 okumo chakmitingo biko indakpile jotton ka·achim majonaneming. Indiba Jisu Kristoko man·ja. Biaba dakgrikgipasa. Jisu Kristo uia, bia Nokgipani depantesa jokona, Nokgipan jokona, biko datkape watatgen ine. Indiba Jisu Kristo mingsa uiska, angni kamde datkape siade mamung ong·ja angnade. Angade a·gilsakni paprangko chilangna i·bakgipasa ine bia. Tong tong chanchieming datkapa cha·gen namang bia kam ka·angjok. Da·o gita chacha an·chingba. An·ching an·tangtangchim, an·ching pakken, sikap tangkap dakgen ine an·ching gimikan kam ka·toka. Maina iara, an·ching an·tangtangnasan ong·ja. An·chingni jatna aman a·songnasa. Ian an·chingni mingsa an·ching aganatjok inon. Hohoesa pakchara, su·songesa begara. Ia ong·jongjok da·o. Gimikkon kema ma·sinjok. Anga Na·songna angni baljanggiko on·gen. Na·song tanggen aro na·songna songdongkamna a·songko on·gen. Ineming nokkoba ku·chakaha. Nokkoba ku·chakeming iko Israel atanga ku·chakeming bisongna Israel a·songko on·jok. Ugita chacha, iade Israelrangnasan ong·ja, Nokgipade a·kasak gimiknisa. An·chingba Nokgipani bi·sarang. Na an·chingnaba dingtangmancha Nokgipa aman a·songko, A·chik a·songko patiakjok. Iako Meghalaya government an·chingna on·jane. Iko Indian government on·jane. Nokgipasa dingtangmancha patiateng an·ching aganjok. Jelba jelsubo A·chik manderang, na·song ia A·chik a·songo, aman a·songo, ine aganjok. Aro anga na·songni gitasa, nang·ni gitasa, angni gitasa kam ka·genna, Nokgipa Isol. Bini kusinichi, bini sikanichi. Uni giminsa da·si na·songko miteljanga, ne. Maina na·songni daitoba, A·chik a·songna kam ka·ani. Maina Nokgipa an·chingna bil on·atjok A·chik a·songna kam ka·bo ine. An·chingni a·jongsa, a·saide. An·chingni aman a·songsaide. Nokgipa an·ching sakpraknan mikron on·atjok, niroke A·chik a·songna kam ka·china, aman a·songna kam ka·china. Ok on·atjok, okkriming, nangnike, A·chik a·songko silroatna, tangdoatna. Ja·jak on·jok, dakrikeba A·chik a·songko silroatna namro kam ka·kal. Taning on·jok, A·chik a·songna chanchi kam ka·kal. Aro mongsongbate an·chingna ka·tong on·jok, aman a·songko ka·sakal. Da·ode an·chingni daito. Mai Nokgipa an·chingna bil on·atahajokna. An·chingni kam. Maina Nokgipade, Nokgipa Jisu Kristode, da·ode ugon ba·taikujoa. Bikode sengsokuna nanggen an·chingde. Uni gimin an·chingna, ia somoi on·gipa a·kasako somoi on·gipako jakkalna nanggen, aman a·songko an·chingde dal·atna chuatna nanggen. Ia an·chingni daito, ma·sibo gimikan ka·sapae. Da·ode angni agana agre serious ong·angekon mo. No kal·ake rongskan da·ode anga. Ne. Na·ara angko sing·genchimora, nang·ko sing·gen ne. Nang·ko sing·atang angni bimung naina makin na·ara sing·genchimora. Nang·ni bimung maini sing·gen mo. Angni agan ong·a ong·ja. Nang·ni bimung maini mung. Iko na lekkao sini beto. Nang·ko nang bimung maini sena nang·gini. Ong·ja nang·ko nigide natgini. Nikerang nosto paenga an·chingni A·chik kukode. Lekka sechiba nosto paenga. Basakoba nang·ko, "Oi, nang·ni bimung maini sing·gen?" Nang·ko direct sing·gen. "Nang·ni bimung maini sing·gen bangara?" Mo, nike nosto paenga. Jekai mitelako spelling ka·tangode, sko sa·dikani. Mitelani se an·chingde. MITTELL se ong·na nangachim. Mitelani sa, niba mitelani se. Iarangko an·ching chanchi nangengjok. Aro aganiro gita, angni president katjokkon North-ni bachiba da·si nikatengachim. Ua, ka nikatenga. Bisong chipakde, ua, Lancelot. Bia angni North-ni president, North GSU-ni. Bisongchide, laga lagi, jakode, ga·suahana bisongchide. Loge loge, jakode ga·sujok bisongchide. Ne. Skango, meeting-o, GSU conference-o, laga lagiko agane niman saksa manderangko ka·dingachimna. Chuk chuk bona di di belungen ga·susa ane laga lagi de na. Wara dakgrike nanggrike agane laga lagi ra. O man·chapaha, Bangal ku·sik. Loge loge ta·rakako aganengachimna ro. Loge loge yang jong sibra. Nigiming ua mingsa golpo agane rotaba. Ne, maikoba an·ching ripeng jima dake jigilgen. Uno benchi tik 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 tik. Nika, angni agano ong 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 nikangsa angni aganan gerok ne. Ang ripeng do singa. Ia Garo Hills-ni benchi tik tik basako Bangal ku·sikko skiangjokre ne. Tik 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 ne bang. Ia an·ching benchikna skina. Oi, ong·a ong·a sen bone skina an·ching bone. Mancha mancha sane skina an·ching bone. Benchi tikkoba. Bangalrang skiroenga. An·chingni mi-palko ra·chaigetenga, an·chingni nanganiko ra·katangenga. Aro katta kal·ake aganata. Noa namchikko bisong bia katenga. Angni sko sabate noa namchikko bia katang skosa. Niangba basakbode. An·tangna namgipa chame tanggipa skikatangenisa. Nikin chik manjaenga. Kin manjaenga je. Tikan tikseng jokna de. Saobarang saksa sakgni bia mitcha daken. Bangalan ek kugen, dongjeng jokna de. Uni kosako mande kande kuenga, andi bata chukan kaino gade. Aro, angaba rasong chakachim. An·tangni bimingko. Angni president gitchamo, headquarter-ni president gitcham PK Sangma sing·a. Acha sir, angni bimingara Tengsakara Garo biming ong·a ong·ja ine sing·a. Mai dake angni bimingara Garo biming ong·pagnok. Teng ingipaba meaning donga. Ua teng·ako miksonga. Sak ingipaba meaning donga. Kosako miksongana. Tengsak ine. Ei ong·jana. An·chingni bimingrangde neljak, baljak, satjak ingipasa am·bengrangchide. Gonjak ingiparangsa ineming. Chakmena rangjina ingipasa ine aganjok. Batseng, matseng ingipasa an·chingni bimingde inejok. Indiba katani kata da·o re·baemingba, saoba ino, angni biming Watcheng inakode, Turani manderangde, songni mande ine ka·ding suakenga. Uni gimin kal·ake agantenga, indiba nama manchong agantenga. An·chingde an·tangtangna an·chingni atchu ambini on·anggipa na·song A·chik ong·ode, na·song an·tangtangna dakgipa bimingko donbon an·chingde chonnikskaengjok, ka·ding sitekskaengjok. Indiba Conrad dakbo, o biming ga·sua dakprogen. Giribala dakbo, o biming ga·sua dakprogen. Ashok Kumar Thekketba, namaiaba dakprogen mo. De Watcheng inode ka·ding sitekno, Satcheng inode ka·ding sitekno, mo ba. An·chingni kam ka·anio Banggalrang an·ching a·songo napprogenchim ong·ode, an·chingni minggni neng·nikako cha·na am·enga ne. Tripuri jatrang gita. Tripuriko aganatchengna. Tripurao skanggipa bisongni Chief Minister-ba Bengali, da·ona kingking to joljol Bengali bisong. An·tangtangko bisong sason ka·nan man·jaengjok. Bisongna pangpilbeengjok. Chingni donggipa biapmangko chingna separate state on·bojok. Chingna a·dok on·srangbojok. Ua chingni Tripurani bad bangki na·song donggipakode, na·songan nangsrangbojok, inplengjok bisongde. Indake dakna sokengjok bisongde. Da·o an·ching an·tangtangna sokatna skama nike, A·chik jat? Uni gimin an·ching dakgrikna nanga. Da·sia aganenga ne. Iarangko an·ching nie donga ong·ode, Banggalrangko an·ching nie donga ong·ode, an·chingna minggni sakgni sokbagen ne. Skanggipara ia, an·ching neng·nike Banggalrang baksa chapa nike sepang sepango dongchapchape janggi tangna nanggen. Jenge man·kunaba donga, an·ching dakgrikna man·pilnaba bilongen an·ching somoi donga. Indiba, gnigipa, iade ong·na nangchongmotjawa, Banggalrang an·chingko sason ka·jokosei. Sko de·donaba man·jajoka, an·tang nangakoba rakna man·jajoka, aganan man·jajoka an·chingde Tripuri jatrang gita dakeming. Uni gimin gnigipa ong·na nangchongmotjawa. Uni gimin na·songna mingsa agangen. Nidika, mitchia ingipako na·song dingtang dake ra·skabo. Ne. Da·o iangeming Banggalko sokgakna aganjaenga, ne. Deng·gakna aganjaenga. Ko dakaina nanga, on·so. Da·o ong·jaode, ne, da·o ong·jaode. Jeba ong·bo. Ia nidika mitchia ingipa angni miksoe aganade iasa. Nidikbojok an·ching ku·ko gimatna. Nidikbojok A·chik jatko gimatna. Nidikbojok amana a·songko gimatna. Nidikbojok an·ching dakbewal rikbewalko gimatnade. Mitchibojok. Iani a·bachengbojok an·ching. Awakening ong·bojok, mikabojok an·ching. Maina an·ching simsakja ong·ode gimaigen. Maina na·songna Durgapurni West Bengal A·chikrangko agantenga. Maina an·chingni kuan an·chingko A·chik ine mesokenga. Kuko gimatjokode, agan ritingko gimatjokode, an·chingde an·tangtangkon uijajoka. Maina an·chingni niamrangko lekkao seja. An·chingde agan ritingasa, dake mesokangasa, skiangasa an·chingde. Chawari sing·ao, chame, nokchame ga·ao, me·mang dilao, indakesa an·chingde skianga. Indiba ua ku·ritingko gimatjokode an·chingde, uirikjajokode an·chingde, an·tangtangko gimatgnok. Durgapurni A·chikrang ku·tangko man·jajok, gimatjok, da·ode bisongna dakejokna, segipa sion, Bengalirang gita gipok sari ganpangjokna. Uan bon·jok, chanchi niatbojok. Bilongen chanchi ong·enga. Indakeming, na·songna iako agangnok, February 28-ko, bilsi anti, pangnan A·chikrangni mikaoni sal ine ra·gnok, biming dona ja·manchi, ba Garo Awakening ine dongnok. Bilsi antiko manieming, an·ching kam ka·na. Ia kam ka·nagipade, ia on·titi aganani gnang, bang·a kamde indiba, da·o on·titiko agangen anga. Jekai an·chingni kuko seakoba da·sia agana gita, gam·a gita an·ching tarina nanggnok. Bimung janok, bimung kal. Bimung jakal, bimung inkaljok. Burung jakal, buring inkaljok, ba bring inkaljok. Ampeng ong·ode. Dakgiparangko an·chingde nirokna nanggnok. Mitela ong·jakal, mitela ong·kal. Iarangko an·ching chanchina nangengjok. Iarangko an·chingde change ka·na nangengjok. An·ching A·chik Literature Society baksaba Garo awe kning dio pangchakemung grongema agana change ka·bojok iarangko nemung. Gnigipa an·chingni kuko 8th Schedule-o napatna chinga 2013-rangon dakgrikengachim. Jerakode an·chingni manderangba, na·songba jeba, MCS porikkakoba, maiba IAS porikkakoba, an·ching an·tangtangni ku·sikchi A·chik kuchi sena man·kalgipao. Ikoba dakengachim. Da·o, iko aganode, A·chik kuko aganode anga sikko sa·dikane, ia an·chingni ku·sikko aganode, maini gimin? Teng·sakoba ge·sa, ma·sakoba ge·sa, ko·sakoba ge·sa, tongsakoba ge·sa, chamsakoba ge·sa, chotsakoba ge·sa, gimikan ge·sa. Gari mangmangkon ge·sa inengjok, bolsa inenjengjok. Basakbode, ua mikka mande ge·sa engen gnok an·chingni. Namanjoa. Angnokne, simsakjokode. Chingni nibona. Ko·sakoba ijojok, ma·sakoba ijojok, paksakoba ijojok. Gimikan ge·sa ong·ejok an·chingde. Da·o, iakoba an·ching dakgrikna nangengaha, uni gimin an·chingni kuko 8th Schedule-o napatna jotton ka·engaha. Iko Garo awe kning dio pangchakemung ikoba dakgriken. Indiba aganenga, chinga ru·ute dakgrikaha jokona. Raja hisabo ia Khasiming A·chik kuko 8th Schedule napatna da·o golpoengana. Mai ong·genko nisonanggen. Indiba dakgrikkuna nanggenkon. Gittamgipara Garo customary law. Iakoba 2013-an dakgrikenga. Demand ka·enga. Changni chang mitingjok, changni chang mitingjok, indiba an·chingni politician-rang kenenga. Politician gimikko sakanigene, Congress-ba ong·kal, NPP-ba ong·kal, UDP-ba ong·kal, jekoba. Mane bisongara vote nosto ong·gen ine kenenga. Adita salna bilsina skang skachim ong·a, iko dakna man·jawama sir ine sing·a. Uno maiko agana bia. Election ja·man daknama, election ja·man. Mo, dakna an·ching election ja·man. Nirokpa chingkoba. Dakaigen nirang. Non na·song kal·ake aganenga. Ianggen chinga, maibarangchi, Shillong-rangchi meeting ka·na ianggen. Government-ni kamde ritane, an·ching ka·ena ka·sine. Na·song okamatpilgen. Jasa sing·oba okamjawa, jagni sing·oba okamatjawa, jabonga sing·oba okamatjawa, jadok sing·oba okamatjawa, baskor bilsi ong·nampila. Nemo A·chik jate chinga nok, Shillong iha jokona, tangka man·baengnok, dakpilgrok chingkode.